Tuudi peale tulla ja no, ma jäädvustan kõike. Oi, see on nii tummine värk, et see küll katki ei lähe. Ei. Jumal hea, söögi koht siin. Mul on suge kahekohaline. Või noh, kolmekohaline või neljakohaline. See vist kannatab meid mõlemaid. See on korralik asi. Äge ka selline disain. On, suge ehe. Vihma rehv alla ja läheb küll. Tõige ta tõuksid üles, kui nii vedada ei jõua. Sina oled korud, kui siin käinud või? Ei ole. Siis on väga hea. On veel keegi, kes ei ole käinud või? Keegi nii kindlasti ei ole käinud. Püha tegid siin pihta õskemis. Jah.
Ega sa siin ei ole nii, et elad, sa pead ikkagi tööga tasa teenima selle kõike. Muidu tööd, siin kohta ei ole. Ja ma olen natuke rohida siin, natuke ka. Sa pead siin kui teigi tegelasi rohima natuke. Võibolla ka, jah. Ei, selles on tore, et kõik on ilus korras ja puhas ja hooldatud. Jah. Siin on nagu kõik on kunst. Nii, kus me oleme? Ma olen puuriit, et seal keskel, kaarti keskel. Ah, siin oleme. Siin, jah. Kruu jälb. Okei. Kum. Jaa. Ja muidu kivi niimoodi ei põlene. Ah, sa risk. Tuul on nii kõva, et see puhub ära kohe peal. Ja võna mingi asjad vaata, kui nüüd paisest üles on ikka tõrva põletaks. Sa nagu tuled siia kohta ärvele siia poole, siis sa kohe tuled see lõhv üleval. Ja marsuudi lõhv on mingi sükke nagu.
parki hea sinnastu ole Ütles, kui mina olen ees. Ma näed, seal hoitakse, ta oli juba tasakohal ka vastas. Ütles, kui mina tulen ees, siis tema tuleb järgi. Kas sul on vahetus nüüd siit kaasas või? Sul oled üle vastu kakva juuda. Thank you.